massasa. Carana ko caki massasa, yakko mannenna i buranewe, mammekkoki di makkunraie. Nah, de tu to massasa. Yakko mannenna i makkunraie, mammekkoki jolo di buranewe. Iya, purapi matu nappa aja tu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahalla nikaha wa harrama zina. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqin, Muhammad ibni Abdillah sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin jamaah walimatul urs, teristimewa rombongan pengantar mempelai laki-laki yang saya hormati dan saya muliakan. Alhamdulillah, nasaba pammase marajana Puang Allah Ta'ala, to maddepu-depungeng di tempat ini masih sabbi-sabbiniwi taro bicara mappuronrona Puang Allah Ta'ala mengenai allebinengenna dua silessuretta yang sedang bersanding di hadapan kita semua. Kita doakan semoga kedua mempelai mampu membina rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah, yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam semoga senantiasa tercurah kepada orang yang tidak pernah berbicara dengan dorongan hawa nafsunya, akan tetapi selalu di bawah bimbingan wahyu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To malebbikengke hadir, saya mendapat amanah menyampaikan nasihat pernikahan. Iyaro wettunna ifabbotting sappisenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, Aqil bin Abi Thalib. Engka tau mello doangengngi. Aga napau paddoangenna? Tennapodo napamegai wija-wijammu Puang Allah Ta'ala, napamegai to waramparammu. Karena itu dua biasa tuli nello tau. Tapi aga napau Aqil bin Abi Thalib, aja netu muho. Tidak usah doa itu yang diminta kepada Allah. Silahkan minta kepada Allah sesuai yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa doa yang diajarkan oleh Rasulullah? Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Itu doa yang diminta Rasulullah yang pejokka minta botting. Barakallahu lakuma. Tennapodo nafabarakka ko Puang Allah Ta'ala. Wa baraka alaikuma, mudah-mudahan Puang Allah Ta'ala nafabarakkai pasangammu iya dua. Wa jama'a bainakuma fi khair, tennapodo nafaddepungeng ko Puang Allah Ta'ala ko cina. Itu yang dikatakan oleh ayat. To malebbikengke hadir. Melihat hal ini, engkalinga botting, ternyata yang terpenting nellau surona Puang Allah Ta'ala yang engka botting, dan kepada semua yang hadir, mudah-mudahan bisa mendoakan orang ini. Karena kita tidak tahu dari mulut siapa doa itu diijabah oleh Allah. Itu salah satu tujuannya kita datang di sini memberikan doa dan restu. Kita mendoakan apa dia bisa mulia haji antara kita engka itarima oleh Allah. Tapi inti maladde'e nellau Nabitta yakko engka tau botting, nellau Nabitta tennapodo nafabarakka rumah tangga. Ini yang sangat penting. Karena ko to mabbicara waramparang, namo mega waramparang, de nabarakka. To mabbicara mega wija-wija, namo mega wija-wija, yakko de nabarakka. To mabbicara persoalan umur, namo maga lampena umur, yakko de ibawa barakka. Tadi malam saya sampaikan ada seorang ibu meninggal 38 tahun umurnya. Aruami bawang tau umurna tamana selleng, tapi wettunna mate menggetarkan arasna Puang Allah Ta'ala. Iyaro yaseng mabbarakka umurna. Gurutta Puang Haji Sade, ada yang mengatakan 45 tahun umurnya, tapi sampai sekarang masih hidup namanya. Itu namanya penuh dengan keberkahan. Tapi kadang-kadang engka tau samanna tuo mopi sampai mati. Itu tidak berkah umurnya. Makanya ini yang sangat diminta oleh Nabi, tennapodo yakko botting tauwe, mintalah supaya rumah tangga. pembawa keberkahan, bukan pembawa kesalahan. Kemudian yang hadir. Makanya para ulama ini bukan cuma sekedar doa, tapi engka usahata, itu carana wedding napabbarakka rumah tanggata. Bagaimana caranya supaya rumah tangga itu diberkahi? Kunci yang pertama, tengkalinga bottingnge, selalu mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa iya biasanya barakka pole ri Puang Allah Ta'ala. Tanya pole ki rupa tauwe, pole ki Puang Allah Ta'ala. Kadang-kadang engka mi tau nalitei barakka'na sehingga dia mendapatkan uang. Berkah itu datangnya dari Allah. Jadi, akko loi tauwe lolongeng barakka, parellu mareppe-reppe ku Puang Allah Ta'ala. Akko engka tau cia mareppe ku Puang Allah Ta'ala, nappa lolongeng barakka, mabela barakka, iya. Mabela barakka. Nah, yang paling utama parellu barang-barang pentingnya, kalau lolongeng keberkahan dalam rumah tangga kita, pendekatan yang paling utama melalui salat kita. Sembahyang, sembahyang. Makanya Quraish Shihab, salat dalam bahasa Arab itu berarti doa atau harapan. De'gaga seddi tau ri lebo'na tanaewe, asal waras pikiranna, yang tidak punya doa dan tidak punya harapan. Kamu tahu de'gaga tempat doa. Saya kasih contoh. Yang kona tuju pernah ditaruh di tengah tasbih, tengah rupiah lagi, tapi satu rupiah pasti makan itu tetap dulu selamat. Itu harapannya, itu doanya. Meskipun tidak kenal Tuhan, tapi pasti makan tenang dulu selamat. Itu namanya setiap manusia membutuhkan doa dan harapan. Itu maknanya salat. Salat itu sebenarnya kebutuhan jiwa atau nasab Quraish. Kebutuhan jiwa yang sempajang. Makanya asal engka tau de' nassempajang, tengkai bottingnge. Asal engka tau de' nassempajang, namo maga gaga warang-paranna, mo maga sokirenna, namo maga tandena pangka'na, tidak akan pernah tenang jiwanya karena ada kebutuhannya yang tidak terpenuhi. Itu yang dikatakan Quraish Shihab, bukan saya mengatakan. Quraish Shihab yang menafsirkan dalam Al-Quran itu. Tidak akan pernah tenang jiwanya. Pada waktu ini kebutuhanna watakkaleta anre. Ya, pada dia tu manre, pasti selalu namo maga ruangna, namo maga bahagiata. Itu di mare sapa bila dia kebutuhan jiwa yang tidak terpenuhi membawa seseorang tidak akan pernah mengalami ketenangan dalam jiwanya. Makanya yang pertama, parengngerangi bottingnge. Nampi tu Nabi Ibrahim alaihissalam, wettunna nasalai benena ku pallawangengnge. Itu Nabi Ibrahim, wettunna nasalai benena Hajar ku Mekkah, iyaro wettue de'pa gaga tau ki Mekkah. De'pa gaga bola, pallawangeng, namo sumber air, taneng-taneng, de'to gaga. Nampa nasalai benena, tau ki anak lolo, nasalai ki pallawangengnge. Aga napau Nabi Ibrahim salai benena, "Inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram, rabbana liyuqimus shalah." E Puang, usalaingekki saisanna keturunakku, saisanna keluargaku, biwadin ghairi zi zar'in, di sebuah lembah yang sangat tandus. De'gaga taneng-tanenna, de'gaga waina, usalai beneku ki pallawangengnge, Puang, karena parentana Puang Allah Ta'ala. Tapi engka kelebihanna Puang, iyaro onrongnge nappa utaro beneku, inda baitikal muharram, macawe'i pole ko Ka'bamu. Rabbana liyuqimus shalah, tennapodo naulle muna anakku pakkedde sempajangnge. Iyaro parellaunna, tennapodo naulle muna pakkedde sempajangnge. Bapak Ibu, benne idi salai beneta ko pallawangengnge, ki anak lolo. De'topa gaga anrena, de'topa gaga enunna, de'gaga tau. Pasti iyaro yolo idi yellau, tennapodo salama muna. Tennapodo de'gaga ganggu-ganggu, tennapodo tale-dalle. Tapi Nabi Ibrahim yang pertama dia minta, tennapodo naulle pakkedde sempajang. Magi nero mellau jolo Nabi Ibrahim, apa asal madeceng sempajanna, de'sa Puang wakketaurengngi asalamakenna, de' wakketaurengngi dalle'na, de' wakketaurengngi persoalanna. Kenapa? Allah yang menyelesaikan masalahnya. Makanya itu dalam Al-Quran, "Ista'inu bis sabri was salah." Ellau tulukko dua passaleng naseng Puang Allah Ta'ala, asabbarakeng nennia sempajang. Itu kuncinya berumah tangga, tengkalinga bottingnge, kuncinya berumah tangga ini mendekatlah kepada Allah, "Ista'inu bis-sabri was-shalah." Ellau tulukko ri asabbarakengnge nennia sempajangnge. Jadi itu di rumah tangga, de' itu gaga rumah tangga de'ga masalahna. Yakinlah Bapak Ibu, de'ga rumah tangga de'ga masalahna. Apa ko tania idi napolei masalah ewe, nulle pole sikki keluarga ewe, nulle pole ki silessurengnge, pole ki to matoa, matuatta, bali bolata, keluargata. Yang jelas mega masalah wedding mompo berkeluarga itu. Dalam berkeluarga itu banyak masalahnya. Jangankan rumah tangga seperti kita, rumah tanggana Nabitta bermasalah. Rumah tanggana Nabitta, bayangkan Aisyah itu pernah difitnah selingkuh. Jadi aja takkeda benena dianu, benena yanu, benena Nabitta pernah difitnah selingkuh. Lebbi sudah de' nengka namette Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Tapi aga napake Nabitta? Iye dua, asabbarakeng sibawa sempajang, mappala lao ki Puang Allah Ta'ala. Jadi pasengngi bottingnge ko engka masalata, aja sana jolo natappa magatti bettu. Sabbaraki jolo. Hadapilah persoalan itu dengan kepala dingin. Aja natappa ko emosi mi. Aja natappa makkeda mega mua makkunrai laingnge, makkeda buranewe mega mua makkunrai laingnge, makkeda makkunrai mega mato burane laingnge. Akhirnya bettui jama-jamangnge. Bukan itu yang diharapkan. Harus penuh dengan kesabaran, kemudian sempajang. Napajjoloi Puang Allah Ta'ala sabbarakengnge. Kenapa sabbarakeng nateppu jolo Puang Allah Ta'ala? Nasaba sedangkan sempajangnge cajaji yakko de' gaga sabbarakeng. Yakko to matinro ko subi nappa tolo moto. Maressa ko tania sabbarakeng, apalagi ko botting baru. Botting baru maressa moto ko subuh. Ya, maressa toni moto, maressa toni cemme. Makanya ini yang perlu diperhatikan. Sempajatta tajagai ini yang pertama. Kalau menginginkan rumah tangganya berkah, rumah tangganya penuh dengan kebahagiaan, mendekatlah kepada Allah, terutama sempajatta jolo tajagai sibawa madeceng. Itu yang pertama yang saya pesankan untuk kedua mempelai. Yang kedua, upasengengngi bottingnge, akko loki nafabbarakkakeng rumah tanggata Puang Allah Ta'ala, engka tu pura nagarisi Puang Allah Ta'ala, "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa." Laki-laki pemimpin dalam rumah tangga. Rumah tangga yang diberkahi, rumah tangga yang laki-laki jadi pemimpin, makkunraie menjadi pendamping. Aja natabbali. Mangkato rumah tangga, makkunraie mancaji ponggawa, lakkaie mancaji pendamping. Wah, tuli jallo kami, lokku si kue, lokku si kue, appakku si kue. Tidak, itu menghilangkan keberkahan. Pangulutta Ali bin Abi Thalib, ini Pangulutta Ali bin Abi Thalib makkenrei. Wettunna makkenre Ali, engkamo makkunrai tuli jallo-jallokengngi. Yesi mualae, pakkusie, pakkusie, pakkusie. Tuli majjallo-majjallo ero makkunraie, tappa meppungngi Pangulutta Ali. Makkeda Pangulutta Ali, "Mappakkuni akkalebarakenna rumah tangga yang dipimpin oleh wanitanya. Itu akan menghilangkan keberkahan dalam rumah tangga." Makanya upasengngi alena botting makkunraie, makkunrai madeceng iyatu yang menjadi, yang taat kepada suaminya, yang taat pada suaminya sepanjang tidak bertentangan dengan perintah agama. Itu di makkunraie, musti itu diposisikan suami sebagai pemimpin dalam rumah tangga. Aja tosi gaga makkunrai bangga-bangga yakko alena tuli parente lakkainna. Ko engka makkunrai makkeda, "Yafu ya lakkaikku, ko makkadaka lorek ko lorek si, ko makkadaka lalau si, lalau si, yakko makkadaka lo manorang ko lo manorang si." Bukan itu yang perlu dibanggakan. Yang perlu dibanggakan apa yang pernah diucapkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta, "Khadijah perempuan terbaik sepanjang zaman." Kenapa? Karena sifungekku siala Khadijah, dessa nengka najjulekkaiwi werekkadakku. Nabitta itu mengatakan, Khadijah perempuan terbaik sepanjang zaman, ibu-ibu. Kenapa? Sifungenna siala Nabitta, de nengka najjulekkai werekkadanna lakkainna, de nengka najokka ko makkeda lakkainna aja mujokka, de napegau'i ko makkeda lakkainna aja mupegau'i, dan tidak pernah melakukan sesuatu kecuali seizin suaminya. De nengka najjulekkai werekkadanna lakkainna. Padahal iyaro Khadijah bangsawan Quraisy, matase darana. Matase darana Pangulutta Khadijah, meskipun Nabitta matase to darana. Tapi Khadijah itu bangsawan Quraisy. Yang kedua, Khadijah bangsawan Quraisy, orang kaya raya dan terhormat, terpandang itu Khadijah. Sogi talangga-langga. Onro sogi'na Khadijah, 2/3 peredaran uang di kota Mekah dikuasai Khadijah. Jadi engka manenni, alena tona matanre abbatirenna, yang kedua orang terhormat, kemudian kaya raya, macua tofi umuru'na Nabitta, 40 taunna umuru'na Khadijah, 25 taung umuru'na Nabitta. Tapi meskipun kondisinya begitu, de nengka najjulekkai werekkadanna lakkainna. Itu perempuan terbaik sepanjang zaman. Jaji, iyana upasengengngi bottingnge, yakko loki sebagai pemimpin dan istri menjadi pendamping suaminya. Tapi parellu to parengngerangi oroanewe bahwa istri itu bukan bawahan. Bukan berarti sekkarupa melo tabadangi, sekkarupa melo tagongangi, tidak. Tidak. Rumah tangga yang berkah itu suaminya memuliakan istrinya, istri taat pada suami. Itu catatannya. Suami memuliakan istrinya, pakalebbi makkunrai, tapi makkunrai taat kepada suaminya. Atau si kongka oroane tuli de' napaja tuli naggolo benena, sekkarupa nagokengngi benena, itu juga menghilangkan keberkahan. Masa pura siaggolo nampa lo siewa sideppe. Ya itu. Jadi to malebbikan ke hadir ini yang perlu diperhatikan semua. Jatuh sinakkeda purane pemimpin seenaknya, tidak, tidak seenaknya. Kita contoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lesu Nabitta tengnga benniewe. Engka pertemuanna sahabat e lesu tengnga benniewe. Napolewi pintue tattutu, naketto pintue, jama sedding pangulutta Aisyah. Terpaksa napallebbang sarubanna liwu ki olona pintue. Talingai Aisyah natimpai pintuewe tasseleng, naita Nabitta liwu. De'pa naseppa Aisyah melo addampeng, yolai Nabitta melo addampeng. Addampengka ndi, matengngaka lisu, sehingga de' taseddingka, terpaksa leuka ki olona pintue. Itu namanya laki-laki yang memuliakan istrinya. Naisseng makkeda iya je sala, apa idi lesu tengnga benni, maka lo maddoja tuttu, tajekki. Sehingga melo addampeng, addampengka, de'na tu taseddingka engka, apa malaleng pennika lesu. Jako idi biasa, pole tomi monrangi bola rondangnge. Tuli maddomeng tengnga benni, sisenna lesu na matengnga benena tumpakengngi tange naroroi. De'na makessing parengngeranna benena, matteru meni jolo-joloi makkunrai, aga iye matinro catalinga samanna de'ga parengngeranna. Na de' biasa narengngerang tekko matinro. Itu yang perlu kita sadari. Makanya ini yang perlu saya sampaikan, harus berpasangan ini. Kalau rumah tangganya ingin mendapatkan keberkahan, laki-laki jadi pemimpin yang baik, yang memuliakan istrinya. Tetapi perempuan itu menjadi perempuan yang taat kepada suaminya sepanjang tidak bertentangan dengan perintah agama. Itu yang kedua. Yang ketiga, parengngerangi bottingnge, usahakan aja nato massasa. Aja natuli mega ladde sasa. De' je tu gaga rumah tangga tadi tidak ada masalahnya, tapi hindari assasangengngi. Apalagi ko to sirukka-rukka na nengkalinga bali bolae, nengkalinga maneng tau laingnge. Makanya itu pasenna Nabitta, ya, wala tahjur illa fil bait. Yakko engka masalahmu ki bolae, usahakan tidak usah tinggalkan rumah. Aja mutappasalai benemu, wala tahjur illa fil bait. Aja musalaiwi kecuali ki lalenna bolaewe. Yakko sisalako, ya, ko ki kamara sipaddua biasa, assuko. Ya, pakko saliweng matinro, iko ko ilaleng. Itu namanya jangan meninggalkan kecuali dalam rumah. Bisa tempat tidur saja, aja sana tanpa yakka maneng cari-cariwi. Yala maneng yakkalungu, yala to kasoro e, iteke barangnge, makkeda bali bola siana situ nancaji padang kalifa bali bolaewe, nancaji padang kacare-care bali bolaewe. Kala mana loki lesu masiri-siri ni. Nah, masiri-siri ki lesu. Kenapa Nabi melarang seperti itu? Supaya tidak terbuka rahasia rumah tanggata. Pada semana situ bali bola masasa situ, kasih tu doko maneng cari-cari ini. Iya, nampa kamu itu matu lisu. Itu yang tidak diharapkan. Yakko loki nafabbarakkakan rumah tanggata Puang Allah Ta'ala, hindari assasangengngi. Tapi bukan berarti iyaro masalah itu tidak ada, tidak. Tapi carana hindari to massasa. Tengkalingi bottingnge, magampang ladde mi ko ciaki massasa. Carana ko ciaki massasa, yakko mannenna i buranewe, mammekko kini makkunrai. Nah, de tu to massasa. Yakko mannenna i makkunrai, mammekko ki jolo idi buranewe. Iya, purami matu, nampa aja natu dipasileppo, apa ku pasileppo massasa biasana. Iya. Aja nakkeda, yakko mureppai seddi pandewe, ureppai iya dua. Yakko mureppai tellu, iya ureppai 10. Tidak begitu. Iya, musti engka mengalah. Ada yang mengalah. Ada yang mengalah. Pangulutta Umar bin Khattab terkenal dengan sebutan singa padang pasir. Siapa yang tidak mengenal Umar bin Khattab? Singa padang pasir. Onro segge'na Pangulutta Umar bin Khattab, lo i mallekka dapura tauwe, massubbu-subbu maneng. Magi nassubbu-subbu, makkurang mopa selleng mega kapere. Asal irissengi lo salai Mekka, lette lo ki Madinah, yuno yakko de calla. Jadi massubbu-subbu maneng te medde. Iya Pangulutta Umar menre ko lebo'na Ka'bah. Makkeda baja loka mallekka dapureng. Akko loko pajannai benemu, payatingi anakmu, tajeng bawang nakko lalengngi. Yang dikatakan Umar bin Khattab. Tapi tidak ada yang berani tajeng Pangulutta Umar. Magai, nasaba depa natama selleng naisseng memenni tauwe. Bagaimana keberaniannya Umar bin Khattab, terkenal singa padang pasir. Onro segge'na pangulutta Umar, aja takkeda rupa tau, amo setangnge jingnge metau maneng to pangulutta Umar. Amo setangnge metau to. Asal siduppai setangnge Umar, sappai laleng setangnge, metau mewa siduppa pangulutta Umar bin Khattab. Jadi itu segge'na. Tapi engka nengka bali bolana pangulutta Umar tuli mannenna, cafaja mannenna. Assalamualaikum. Engka bali bolana pangulutta Umar, cafaja mannenna. Wettunna cafaja manenna, siladde'i tuli mangkalinga benena manenna, eloi mattekkaki pangulutta Umar, kada pangajarang maneng beneku, apa metau maneng mattekkaki pangulutta Umar. Sisenna mattekkaki bolana pangulutta Umar, nampi ki olona pintue natettong, nengkalingani pangulutta Umar tuli noko matteruki benena, de nengka namette. Makkeda ero tau, bahaya tongeng makkunrai ko mappakkoe. Apa sedangkan pangulutta Umar metau maneng tauwe tuli noko mato pada ki benena, de ro nengka namette. Jaji de najaji tama, loi mapparappakengngi benena, de najaji tama, tappa mabbokoi. Iritapa pangulutta Umar, "Eh, mago? Loko maga, manengka de muatteru tama?" Makkeda, "Lo mappissengngi beneku, patturo tuli manenna, cafaja manenna, lettuka koe namoja pada idi noko matoko beneta." De nengka namette. Makkeda pangulutta Umar, "Mappakkui carana, na. Ko macai beneku de upasileppo. Utahangi ero nenna'na, dessa uperhatikan ero napauwe. Tapi iyamiro uperhatikan, wengngarang manengngi pappedecenna makkunraie." Jadi ko mannennai makkunrainna, engngarang tosi pappedecenna. Nah, itu bapak-bapak, jadi ko macai beneta matu tuli mannennai, iya, tengngarang maneng pappedecenna. Iyami ko cauni mannenna, sisanteki, manyameng ladde tu iya ko tuli mannennai nampai cilia. Iya. Nah, cilia bangenni supaya de nasileppo masalaewe, supaya de nasileppo. Jadi ko mannenna benena pangulutta Umar, nengngarangi pappedecenna. Wengngarangi najajingekka anakku, napiarangka anakku, natampukekka anakku, dan seterusnya, wengngarang maneng pappedecenna, nannasungekka, nabbalancangekka, nassessakekka, semuanya itu yang saya ingat sehingga saya mampu memuliakan perempuan. Jadi itu yang ketiga saya sampaikan untuk pengantin ini, bottingnge usahakan hindari ero yasengnge assasangeng, yakko lo ada masalah, aja naipasaleppo persoalangnge, yakko mapallai seddi timbang madeceng ero seddiewe, yang satu marah, sewalinna mala timbangan. Insya Allah, inilah rumah tangga yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang keempat perlu saya sampaikan kedua mempelai, engka to ko loki lolongeng barakka dalam rumah tanggata. Rumah tangga yang diberkahi itu yang memuliakan orang tuanya. Ini memuliakan orang tuanya. Tengngarangi, iyatu ko to pura botting dua, empat orang tua kita. Orang tua yang melahirkan kita dan orang tua pasangan kita. Ya, itu semuanya dihormati. Itu orang tua kita. Ya, aja sampai engka makkunrai. Yakko lakkainna nabati-batingi indo'na, nabati-batingi tomatuanna, macai benena. Itu istri perlu sadar. Yakko tapputus hubunganna lakkaitta sibawa tomatuanna, hilang keberkahan suami kita. Kalau hilang keberkahan suami itu, yakinlah hilang keberkahan dalam rumah tangga. Tadi malam juga saya sampaikan, engka sahabat selalu bersama Rasulullah, ikut berjihad bersama Nabi, salat berjamaah bersama Nabi, tapi wettunna melo mate, de naulle puadai kalima sahada'e, ennenni taunna de nasewa ada indo'na gara-gara benena. Nauzubillah, ibu-ibu, sadari ini. Degaga iyatu lakkaitta maloppo mappakkotu bene, degaga wi tomatuanna. Tidak ada ibunya. Makanya kalau ada orang tidak memuliakan mertuanya, tidak memuliakan orang tuanya, itu namanya orang yang tidak tahu berbalas budi, berbalas jasa. Itulah orang yang paling berjasa bagi kita. Apalagi doanya ibu itu lebih kuat dibanding doana 70 wali kutub. 70 wali kutub jauh lebih, ya, doanya ibu lebih hebat dibanding 70 wali kutub. Ada seorang di Arab Saudi, di Kairo, di Mesir itu, namanya Syekh Saleh bin Muhammad Al-Ja'fari, pendiri tarekat Ja'fariyah di Kairo, di Mesir, imam besarnya di Mesir. Iyaro Syekh Saleh wettunna bunga menre Mekah, tappa langsung mappala ko Ka'bah. Apa iyatu doa di depan Ka'bah itu mustajab doanya. Makanya yang sempat ke Tanah Suci, sempat melaksanakan ibadah haji, jangan sampai melupakan berdoa di hadapan Ka'bah. Doa di hadapan Ka'bah tidak akan tertolak di sisi Allah. Bunga lettui ki olona Ka'bah, langsung melo doang, "E Puang, tennapodo talekka dalle weddingang mana menre tana marajae, tungke-tungke taung sampai mati." Itu doanya. Tungke-tungke taung sampai mati. Ternyata 1950 52 denre, itu mappammula 52 sampai meninggal, menre tuttu tana maraja kecuali 1 tahun, 1962, de nenre. Iyaro 62 naseng maccenneka ko Mesir, sappa laleng, de gaga laleng, apa laleng ka dui, sehat-sehat toka, mana ka de gaga laleng ku menre. Lette ke Yaman, di Yaman juga tertutup, tidak ada jalan. Apa cau itu disappa laleng lo menre tana marajaewe, akhirnya lesu malleppe ko kamponna di Yaman, lesu ko indokna. Bettuanna lesu ko indokna, matteru indokna kaddaui, "Nak, tuli melo dua memekka, makkeda tana podo, lesu ko iya taungnge malleppe sibawa kie, muanre toi bembe karobaku." Makkeda seso ale wendo, "Parello duammu na je pale tahang parello duakku. Puraka mello duang tahun 52 ki olona Ka'baewe, makkeda tana podo menreka Mekka tungke-tungke tau. Magi ya taungnge na de menre?" Ternyata parello duammu pale, makkeda tana podo lesu ko malleppe. Sehingga ulama mengatakan doanya ibu jauh lebih kuat dibanding doanya seorang wali, karena seso ale itu seorang wali, doanya seorang wali di hadapan Ka'bah. Itu begitu luar biasanya doa seorang ibu. Makanya kedua mempelai ini, yakko sappaki barakka dalam rumah tanggata, silahkan muliakan ibu kita, muliakan bapak kita, mertua kita, cari tabaca yore atinna, cari doa-doanya yang baik. Insya Allah rumah tangga kita akan berkah. Tapi ko de tapakalebbii, tapeddiriwi atinna, tassewi babuana, maka doanya itu mampu menggetarkan arasnya Puang Allah Ta'ala. Jadi mudah-mudahan pengantin ini memperhatikan hal itu supaya mendapatkan keberkahan dalam berumah tangga. Saya kira ini yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan penyampaian saya pada kesempatan ini napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, terkhusus kepada kedua mempelai dan kepada kita semua secara umum. Ufarengngerangi bottingnge, akko engka melo tapegau aja lalo tallupai mabbaca-bacaewe. Kullu amrin dzi balin la yubda'u bi bismillah fahuwa abtar. Semua perbuatan baik yang tidak dimulai dengan basmalah fahuwa abtar, terputus dari rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakko to mallibinengeng lo jamai jama-jamanna, nafagguruki Nabitta, "Bismillahi Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana." Makkeda Nabitta, akko nabaca mui ta iyaro parello duangnge, nampa najama jama-jamanna to mallibinengengnge, nonro dara benena najajiang ana, de naulle pakalonto-lontoi setang anakta. Iyami ko makkedaki na malampe ladde je saja sustas e, mammate cellettu bacaiwi. Apa namo malemmo bacai biasa to tau cellettu, apalagi ko de mena na malemmo. Makanya, yakko de taulle baca ro malampe e, aja mo tallupai pammulanna, Bismillahirrahmanirrahim. Pura siruntu setanna sellengnge siba kafere'e, pangonranna sellengnge setanna rata-rata madoko-doko maneng. Iya tosi pangonranna kafere'e rata-rata macommo-commo maneng setanna. Makkeda setanna kafere'e, "Maja iko madoko-doko maneng. Magi madoko-doko maneng?" Makkeda, "Maressa memeng sellengnge yonrang. Ko loi manre mabbismillah de sito manre, loi menung mabbismillah de sito menung, tamai kamarana mabbismillah de sito tama, sideppe benena mabbismillah toi, terpaksa tuli saliweng kamarami monro manontong-nontong, maka de to maloko ko mappakkui jama-jamangnge." Makkeda setang monrangnge kafere, "Yafa idi majamang manekki, loi manre de na bismillah manre tokka, loi menung de to na bismillah menung tokka, tama kamarana de to na bismillah tama tokka, sideppe benena de to na bismillah, terpaksa batti-batti tacede." Yakko setang battikki mebbu anakta, aja taherang yakko masifa setang. Makanya aja lalo ga mallupai membaca Bismillahirrahmanirrahim. Saya tutup dengan bersama-sama kita berdoa, semoga kedua mempelai membina rumah tangga sakinah, mawaddah, warahmah yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubarak wa tafarruqana hadza min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Ya Allah, jadikanlah acara ini, perkumpulan ini acara yang membawa berkah. Wa tafarruqana hadza min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Jadikan perpisahan kami senantiasa terpelihara dari dosa. Allahumma allif baina qulubihima kama allafta baina qulubi Muhammadin wa Khadijatal Kubra. E Fuang, tafasiamai atinna dua botting paru, pada toha tafasiamanna atinna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nennia Khadijah, pangulunna makkunrai madecengnge. Allahumma barik lahuma kama barakta ala Imrana wa ala Ibrahim. E Fuang, tafabbarakkakengngi rumah tanggana iya dua, pada toha tafabbarakkakenna rumah tanggana Imran.